Vinaka, ni bula vinaka tale na veiwekani ni sarasara tiko mai na siga vinaka nikua. Keirau tiko qo ena ofisi Labasa ena ika7 ni siga ni vula o Noveba. Sa oti tiko qo na 2 na kaloko ena yakavi. Dabe toka qori na dua na turaga vakatubuilavo tiko vei keitou. Tau, ni vakamacalataki kemuni mada vakalekaleka. Vinaka, na yacaqu o Jio Ranamo, au tiko mai Osisi e Vulavula. Au vakacuru ilavo na bai sa oti, au dua na ilavo ni noqu account e 20,000, me yacova mai au sa mai rawata e 24,203. Na bale na tubu rawata ina e 4,203. Sa vailana ena asi ena dai na ilavo ena Fijian Holding. Vei meu na sarasara toka mai, dua na vanua si me da vakatubura na noda ilavo ena Fijian Holding. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Tau Jio. 21 na pasede. Loma ni bai ni 17 na vula. Curu na bai sa oti na Mei. Ra mai sa qai gole sara mai qo me tomika na nodra statement. Sa ra raica toka na tubu e toka kina, sa dua na ka na nodra marautaka, sa ra veivakauqeti tale toka yani. Keirau sa vakamoce toka yani, ni sa moce. Io.